Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche a-agent lake. Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche a-agent lake. Kachepekeng nanglang dolang. Nangchepekeng serak si, itum la Sixth Schedule abang pangtang pame nangpo pu abang si mathalo. Hemprek along tangte ako seta, imena cherai kom thip anke, laso ajakong anke chimi nai. Isi a-channel neli along vanglo, amat interview nang-enlo. Labangso interview abang Karbi Anglong penang pachethel. Laso ke abang ke neliphan CM kehai atum nangphailo. Eta laso angbong pen inut bibhag atum abang aning kangsamse do ko arong kosonlo. Amatsi neliphan nangkipu tot dolo. Sixth Schedule kedengdun chokchedetlo pulo. Amat 1972 pen ke Hemprek kehang a-uve, uve ta nabong. Non Hemprek kehang loksi 52 years lo. Karbi atum. Hala 52 years ke Sixth Schedule ke itum aphan irai un-elo apot Hemprek nangpo pusi 52 years. Lake uve hini lo. Athe uve isi ke ningkan 25 pusi kisa. An uve hini lo. Uve hini rat atum chesong. Hemprek nangpo pusi. Laso angbong bang pharo ko-an lone thide thian lo. Bang suri ko-an lone ahem ri brit lo. Bang suri ko-an lone case pho-etlo, jail jang-etlo. Sixth Schedule ke dorde, netum ke Hemprek si nangvekpo pu rat atum kachesong. An ningkan 52 kachesong, la kachesong an along seta Kathar asangho ke witness lo. Athe alangli ke 1970 aphrang si alangli ke BA ta pass lo. Apotsi alangli ke witness lo. Non 1969 pen non 2024 an. Bala ale pupe seta. Alangli politics nangsun ke ladak 2019 along malam, 2016 ke 17 along. Along malam. 2016 bon court kedo ke 2011 apot, MoS kedo ke. MoS standard si alangli va. Hala anke nohok ta record ave along. Sixth Schedule si dondun nangji pu record ave. Hemprek si nangji pu record ave. Public aphan ke pangno amatsi pangno ne. Karbi akhei aphan ke pangno amatsi alang pangno ne. Nohok ta record ave. Anon si alangli nangpimena ili ke Sixth Schedule nangji. Athe Hemprek hang chokche. Nangtum Sixth Schedule ke pakhu ke. Hemprek hang le. Non lasi Sixth Schedule ke un-elo pusi here ke. Sixth Schedule pen chot ke un-elo pusi rat ta mass movement kachesong. Ningkan 52 kachesong chokche pu pini pukok abang ke. Labang ke rat atum chechak chedam. Athe bang ko-an sacrifice lo, netum sacrifice lo. ACS first class pass pakka pakka. Klemkledetlo laso apharman. Sixth Schedule ke itum pen irai un-elo apot. Apot ili pini arni ke, ili thur nangpo. Thur pang nangpo pusi. Ka-sacrifice, life ka-sacrifice dolo. Nelitum ke life sacrifice lo. Laso constitution kecheng ta. All property and asset which immediately before the commencement were vested in His Majesty, mane Inglang Recho. Inglang Recho kachepahemphu ahompoti an, longle, pelang, pelang, hormuhorta. For the purpose of Government of Dominion of India, and all property and assets which immediately before such commencement were vested in His Majesty for the purpose of government of each governor's provinces shall vest respectively in the Union and the corresponding state. Lasi, ahemphu binong komatlo? Ahemphu binong ke Constitution chengche aphrang ke lake Inglang Recho. Inglang Recho labangso ajakong kipi tekang, transfer turi tekang ke council aphan kali. Union government pen state government aphan. Lasi government atum lahai Udal Das Manikara case lo, nangtum nang te pu. Lasi court 94-95 aron ateng pensi netum pulo, longle ke belongs to state. Right lo ba. Nangli pen neli chike ne lo. Bang right lo. Si itum power ke la-an ave. Non lahai power kevan theji aphansi Hemprek kehang. Lahai power van the pulo tangte longle power ta itum ri nangle thepo. Te Sixth Schedule ta me pusi ningje ma. Komat interest lo la? Itum interest ba? Baki chetu interest lo. Sixth Schedule longle pu ningje. Lasi Sixth Schedule longle pu kaningje abang ke lake nangkeche agent lake. Kiba kono chibuji non. Keche agent lo lake. Baki pangru si litu dunang mepo. Laso alam kabuji thekthe apotsi neli angtan vang pen neli chinangkok. Kopi asonte bang politics klem along, ladak neli jhamela kuri dia kam nasi. Bang lo ticket le kehang dia kali. Ai election ke follow lang kali lo. Dak neli si phuru dia kam le. Tenang tu lang neli chokche lo. Uve kimi tu puji tu.